Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Воштӥськоз-а куазь? Шаерамы улӥсьёслы со бадӟым шугъяськонъёс вае. Элькунамы кыкетӥ нуналзэ ни дугдылытэк лымы усе. Дышетон юртъёсты лэсьтонъя нимысьтыз стратегия кылдытэмын луоз Удмуртиын. Кулэлыкез сярысь вераз элькун кивалтэтлэн тӧроез. Аня Кривенколы сюлэмзэс кузьмазы Ижкарысь Екатоке «Бадӟым сюлэмлэн люкетэз лу» нимам акцие вуылэм адямиос. Ижкарын «Удмуртие. Удмуртский лёд» фестиваль усьтӥськиз. Ужрад куинетӥзэ арзэ ортче ни, маин пӧртэм луиз туэ. Шаерамы улӥсьёслы бадӟым шугъяськонъёс вае куазь. Элькунамы кыкетӥ нуналзэ ни дугдылытэк лымы усе. Нош туннэ куд-ог ёросъёсын зор но ватсаськиз на. Синоптикъёс верало, куазь арня шорын гинэ воштӥськоз. Пуксёнэ лымыё но шуныт куазь луоз на. Термометръёс 2 градус шунытысен 2 градус кезьытозь возьматозы. Нош арня шорын ини кезьытскоз, шутэтскон нуналъёсы уйёсэ 20 градусозь. Таӵе куазен сэрен липетъёс вылысь лымы но йӧ усён ласянь кышкытлык кылдэмын шаерамы. Та сярысь тодэ вайытэ МЧС-лэн элькун управлениезлэн пресс-службаез. Липетъёсты лымылэсь но йӧлэсь сузяны кулэ юртъёслэн кузёоссы но управляющей компаниос. Тужгес но бадӟым саклык висъяно пиналъёслы, верало спасательёс. Автомобильёсты но трос лымы люкаськем липето коркаос вӧзы келляны уг яра. Вӧсьлэмъёс понна кыл куто коркаосты утялтӥсь предприятиос яке соослэн кузёоссы. Туннэ Ижкарын Смоленской но Щорс нимо урам вож котырын 70 сантиметр диаметрен ву гумы пасяськиз. Ву машинаен ветлон сюресъёс вылтӥ бызиз но азбаръёсы пыриз. Холмогоров урамысь 16 коркаосын, кык нылпи садын но школаын ву сётон дугдытэмын вал. Пасяськем гумэз быдэс нунал ӵоже тупатыны тыршизы. Отын куинь бригада ужаз. Вераны кулэ, Смоленской но Щорс нимо урам вожысь водопровод 50 ар талэсь азьло лэсьтэмын вал. Дышетон юртъёсты лэсьтонъя нимысьтыз стратегия кылдытэмын луоз Удмуртиын. Со сярысь ивортӥз элькун кивалтэтлэн тӧроез. Ярослав Семёнов вуылӥз Ижкарысь одӥгаз лэсьтӥськон площадкае, «Сельхозвыставка» микрорайонын йӧскалык ӵектос но инвестор чотын ӝутӥськись нылпи садэ. Таӵе амал шоркарын нырысьсэ кутӥське. Лэсьтӥськонэ федерал бюджет сяна, татын ик улон юртъёсты ӝутӥсь застройщик коньдонзэ висъяз. Та вакыт нылпи садын юртпуш ужъёс кылемын на. Но объектын шуныт сётэмын ӧвӧл, котельной газэн уг эстӥськы. Элькун кивалтэтлэн тӧроез та ужпумез сэрттэмын луоз шуыса оскытӥз. Уго федерал центрысь уксё азьланяз но мед вуоз шуыса, уже со одно ик ӝеганъёстэк кутэмын луыны кулэ. В настоящий момент разрабатывается по поручению главы республики стратегия по строительству объектов образования. Туда входит в первую очередь, конечно же, Ижевск, но и все другие муниципальные образования. Это и Завьяловский район, и другие районы. То есть и мы анализируем потребность, очередь в школах, и мы анализируем все федеральные программы, в соответствии с которыми мы можем эти объекты строить. Вуоно арын чаклам лэсьтӥськон объектъёсъя куриськонъёс туэ дасямын луыны кулэ ни. Нош та нылпи садын ужъёсты йылпумъяны чакламын коньывуон пумозь. Шаерысь дышетсконниос нырысетӥ классэ мынӥсь пиналъёслэн анай-атайёссылэсь 17 сюрс куриськонъёссэс кутӥзы ни. Со сярысь ивортӥзы дышетонъя элькун министерствоын. Заявлениосты кутон азьланьтӥськоз на 1-тӥ пӧсьтолэзёзь. Ува ёросын туэ 600-лэсь ятыр покчиос школае дасясько. Огъя шаерамы сямен ик, татын но гожтӥськон ужрад туэ огсыр мынэ. Нырысетӥ классэ гожтӥськемын ни 285 пинал. Соос пӧлысь 180-эз региональной портал пыр. Вань условиос школаосын кылдытэмын вал. Мумы-бубыослы сётэмын вал инты, кытын соос быгатозы заявление гожтыны, кытын быгатозы копировать карыны документъёсты. Удмуртиын «История сюлэп куараос» калык куспо ӵектослы кутскон сётэмын. Со Быдӟым Вормонлэн юбилеезлы сӥземын. 500 человек мы прошли мимо этих трибун. Ну, когда мы проходили, там особо разглядывать некогда было. Та видеоын Виктор Попов Быдӟым ож сярысь мадe. Интервью «История сюлэп куараос» ӵектослэн одӥгез пичи люкетэз луэ. Та проект улсын люкамын луозы видеоинтервью участникъёсын, ожлэн участникъёсын луозы. Не только Удмуртиын, но быдэс Россиын. Котькудӥз адями, нылпи, со дышетӥсь яке кыӵе ке ужась быгатоз гожтыны интервью аслаз родственникеныз яке адямиен, кудӥз ортчиз ожез. Та вакытлы 30 котыр роликъёс дась ни, котькудӥныз тодматскыны луоз ВТС-ысь «Бамлэн нимыз» проектлэн кадь историысь улэп куараос. Азьланяз роликъёслэсь вакчи фильмъёс лэсьтыны чакламын. Нош бӧрысь соосты школаосын урокъёсын кутыны луоз. Дуно история ни табере Кузебай Гердлэн но 18-тӥ даурын гожтэм куараез. Кылзыны луэ сое Вавож ёросысь Парчи гуртысь музейын. Та нуналъёсы со чузъяськиз Герд выжыос ужрадын но. Со арлы быдэ ортче. Таиз радэ тодосчиез, этнографез, драматургез, Кузебай Гердэз фольклористэз сямен усьтыны тыршизы. Вавож ёросэ вуылӥз Вероника Ваулина. Сцена вылын плёнкае вашкала гожтэм куара чузъяське, со Кузебай Гердлэн кырӟамез. Гожалод, тани со ачиз но потоз та сцена вылэ но кырӟанзэ азьланьтоз. Туж чебер кырӟа вал. Солэн анаез Софья Никифоровна пичи дырысен кырӟалляса будэтӥз та кузьмаез. Поръялоз, поръялоз кырӟанзэ, Кузебай Герд портӥз калык пӧлы но. Удмурт югдытӥсьлэн кырӟанэн тунсыкъяськемез, фольклор бичамез но калыке вӧлмытэмез — талы Герд выжыос ужрадэз сӥзизы. Вавож ёросысь Парчи школа арлы быдэ ас палъёсазы вордскем пизэс данъя. Маме Кузебай Гердлэн выжыосыз ук. Ми солэсь ужзэ вӧлмытӥськом ук, утчамъёссэ, научной ужъёссэ, фольклор утчаськемъёссэ вӧлмытӥськом ук калыке. Пиналъёсмы солэсь но кырӟанъёссэ кырӟало, удмурт со быдэс коллектив, удмурт эктонъёсты туалазэ но, вашкалазэ но возьмато калыклы, потто. Та Парчи школаысь фольклоръя «Тулей вить» нылпи ансамбль. Туэ та коллективлы 5 ар тырмиз. Солэн репертуараз бадӟым инты басьто Кузебай Гердлэн люкам удмурт кырӟанъёс. Кузебай Герд возьдаськыса уг улы, Кузебай Герд тӥни таӵе мотор кариськыса, мон удмурт шуыса, марым, вераны быгатэ вал. И мон пиналъёслы шуисько, тӥ но сыӵе кышкасьтэмесь, умоесь мед луоды шуыса. Удмурт кылбурчилэн, фольклористлэн кылъёсызъя гожтэм кырӟанэз быдэстэ Саша Лукоянова. Нылаш гитараен сяна, крезен но, арганэн но шудэ. Пӧртэм крезьгуро инструментъёсын тунсыкъяськисько, Кузебай Герд кадь, шуэ Саша. Кузебай Герд яратэ вал кырӟаны, шудыны быгатэ вал пӧртэм инструментъёсын. И милям ансамблямы но ярато кырӟаны, эктыны. Мон туж данъяськисько Кузебай Гердлэн музъем вылаз вордӥськи шуыса. Мыным потэ, что со кыӵе ке но пушкам улэ и юрттэ кадь. Таяз аре Герд выжыос ужрад паськытаз. Концертэ пыриськизы Ува но Можга ёросъёсысь коллективъёс. Удмурт югдытӥсез буре вайизы, данъязы. Кузебай Гердлэсь ужъёссэ азинто бере, озьыен, со котьку но улэ но улоз. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Аня Кривенколы сюлэмзэс кузьмазы Ижкарысь Йӧ Катакоево улэм 100-лэсь ятыр адямиос. Соос «Бадӟым сюлэмлэн люкетэз лу» нимам акцие пыриськизы. Радъясьёс милям телерадиокомпаниямы «Подари завтра» фонд «Эктоника» ӵектос. Аня Кривенколы юрттон вылысь кезьыт интыын шуныт ужрад ортчытӥзы. Ижкарысь одӥгаз Йӧ Катоке вуэм 100-лэсь ятыр адямиос ӵош сюлэм кылдытыса одӥг шокчем кадь вазиськизы Аня Кривенколы. Анна, мы с тобой! Аня Кривенко эпилепсилэн одӥгез секыт формаеныз висе. Сое эмъяны кунгож сьӧрын гинэ луэ, валамон, со дуно. Соин ик 2013-тӥ арысен Анялы быдэс дуннеысь адямиос юртто. Алёна Тимерханова ачиз анай. Пиналъёслэн висемзы сярысь ивор соос мурт ке но, нылкышнолэсь сюлэмзэ вырӟыто. Акци сярысь иворез тодэмез бере, кырӟась ӧз но малпаськы. Мон тоже лыкто, кырӟало, маин юрттыны кулэ Анялы. Мон одно ик лыкто, и ӵош, ваньмы ӵош лэсьтом туж бадӟым уж. Акцилэн нимыз «Бадӟым сюлэмлэн люкетэз лу» нимаськиз. Сое радъясьёс милям телерадиокомпаниямы, «Подари завтра» фонд, «Эктоника» ӵектос. Вот уже стало такой хорошей, доброй традицией проводить благотворительные акции совместно с проектом «Эктоника». Мон малпамъя, таӵе мероприятиосты кулэ ортчытъяны, поддержать карыны висись нылпиосты, малы ке шуоно, кин, если не ми, Ми должны юрттӥськыны таӵе нылъёслы. Аня, ми тон понна и оскиськом, тон бурмод шуыса, ваньмыз тынад умой луоз. Ачиз Аня атаеныз ӵош али Германиын эмъяське, но солы туж кулэ юрттэт. Нылашлы эшшо одӥг курссэ ортчыны коньдон кулэ. Юрттыны быгатэ котькудӥз мылкыд карись адями. Нылашлэн семьяеныз герӟаськыны луэ мерлыко вотэс пыр. Борис Петров, Наталья Байгозина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Удмуртиысь куасэн бызьылӥсь Владислав Лекомцев Германиын кык медаль басьтӥз. Отын суй-пудзэ сӧсыр спортсменъёслэн куасэн бызьылонъя но биатлонъя дуннелэн кубокез понна вожвылъяськонзылэн куинетӥ люкетэз кутскиз. Нырысетӥ нуналаз спринтын ӵошатсконъёс ортчизы. Лекомцев нырысетӥ вылӥськонын одӥг мишеньзэ ворсатэк кельтӥз но вормисьлы, Франциысь Бенджамин Давьелы, 32 быдэс но 0,6 секунд келяз. Кыкетӥ тулыспалэ биатлонъя нимаз бызьылонъёс ортчизы. Таяз ӵошатсконын Владислав Лекомцев зарни медаль утӥз. Нош Алнаш черкогуртын шаерысьтымы егит спортсменъёсты пумитаны дасясько. Татын куасэн бызьылонъя фестиваль ортче. Школаын дышетскись нылъёс но пиос кужымзэс пӧртэм иськем трассаын верталозы. Нош ортчозы ӵошатсконъёс выль базаын. Вот я сейчас снимаю старую мазь с лыж. Сейчас почистим лыжи и будем по погоде другую мазь накладывать. Пиналъёс урокъёсын но, нош Николай Яковлев соослы куасъёс дася ни. Татын кылем арын спортэн эшъяськон гинэ ӧвӧл, оло нош чемпионъёсты будэтон луонлыкъёс кылдӥзы. Гурт шудонъёслы Алнаш черкогуртын выль база, выль любдытэм трасса лэсьтӥзы. Интызэ но кема малпазы, куинь пол вошъязы. Ваньмызлы кельышлы мед луоз. Нош ӝутӥзы кык но ӝыны толэзь куспын. Татын табере бадӟым спорт ӵошатсконъёсты но ортчытыны луонлыкъёс вань. Матысез — куасэн бызьылонъя элькун фестиваль. Первый это, нунал это бызьылозы, это классический стилен. Это средний возраст девочки 3 километр, старший возраст 5 километр. Ребята, первый день, первый нуналэ 5 километр средний возраст, и старший возраст бызьылозы 10 километр. Нош кыкетӥ нуналаз эстафета луоз. Алнаш ёросысь ӵошатсконъёсы 11 нылъёс но пиос пыриськозы. Соос пӧлын тросэзлы тодмо дано спортсменлэн Влад Лекомцевлэн сузэрез. Братэ мыным ваньмыз юрттэ, со туж, мон солы туж зол благодарна. Особенно солы, потому что каждый ӝыт со туж зол прогонять каре, мон даже иногда бӧрдылӥсько то, что уг быгатӥськы, то, что иногда позорить карисько аслэсьтым семьяме шуыса. Алнашысь командалэн дасяськонъёсыз нуналлы быдэ ортчо. Вис карыны уг яра, пиналъёс сое валало. Эшшо соос данъясько, элькун ӵошатсконъёс доразы, соослэн ёросазы ортчозы. Мон туж счастлива, то, что милям луоз татын, то, что не отын луоз тӥни, допустим, Малый Пургаын, а милям трассаямы, и тоже кызьы ке но ми быгатом поттынгес аслэсьтым тӥни сомес, ну, командамес поттыны азьлань, и мамаосмы но мед куанозы, то, что тани милям нылпимы озьы кариз шуыса. Мон туж уважать карисько аслэсьтым родительёсме. Алнашысь нылпиослэн командазы 10 устоосыз пӧлы пырыны кулэ. Таӵе курон пуктэ соос азьын тренерзы. Миым соос укмысэтӥ инты басьтӥзы. Нош ӵошатсконъёсын, валамон ни, капчи уз луы. Алнаше шаерысьтымы 25 командаос вуозы. Лена Слесарева, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс». Ижкарын «Удмурт ей» фестиваль усьтӥськиз. Чебер ужрадлы луыса калыкъёслэн эшъяськонзылы сӥзем монумент дорын 15 скульптураос кылдӥзы. Одӥгъёсыз элькунлэн историез сярысь верало, мукетъёсыз удмурт выжыкыл легендаосысь геройёсты возьмато. 15 команда пыриськиз быдэс Россиысь, Ханты-Мансийскысь, Сургутысь, Алнашысь но Пичи Пургалась но вань милям скульпторъёсмы. И нырысьсэ туэ та скульптураосмы луозы на дополнительной реальностен. Инстаграмын I Love Удмуртия вань милям баммы, отчы пырыса котькудӥз адями быгатэ лыктыны, сое Инстаграмез усьтыны, пӧртэм маскаосты уже кутыны, но озьы ик учкыны, мар меда малпазы художникъёс, мар меда малпазы программистъёс. Ватсалом на, «Удмурт ей» фестиваль куинетӥ арзэ радъяське, туэ со элькунлэн кунлык басьтэмез дырысен 100 ар тырмонлы сӥземын. Таӵе иворъёсын узыр вал туннэ нунал. Мар ваёз вылез, вералом огдышем дыре. Ӟеч луэ.